Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di bangkau lu penembak kapal di muaro bari ampun kami di pengulu jawe la salam di juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami mak jauh kalah kami turut dakek lah kami jalang lah tibu di kampung mamak jurun suana jurun sana di marosi junjuang malam kini. Tapi bana di rumah kakak ipar ambo na peliang tua. Ada. Kalau ndak dia adik leo ndak apa bini ambo dah. Tibo kami lah kembang lapiak. Datang kami lah bukan pintu. Launjuk si acara nola sudah puluh minit jam makan. Tentu kerajo kami ansua. Nambah rendang semalam suntua. Dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Cupak panua gantang balanjuang ke cupak anak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam jesimpua kami anjuang ke bakai nenek jomama uku aja jangko kok talampau. Kami nang ketik mudo mata mak umualun setahun jaguang darah halus tempuak pinang. Baraka balun pendapat kurang pengalaman jauh sekali bapa mama tentang itu. Si cere di tepi banda mak kok rabah tolong runduan. Kami ketik jolong baraja kok salah tolong ditunjuan. Kok rabah tolong mamak runduan seceri rabah badaun jatuhnya darai badarai. Kok salah tolong tuan tunjuan. Kok sasik kami berpantun. Kami berdendang kurang pandai. Sabuahlah kepakai mamak jurun sana. Ibarat orang balaya ke mak. Lawit na lawe kami sawang umbak nagadang kami tundo. Kok karam kami tentang itu. Kok tabanam tolong mamak silami. Angin tolong dipintasi. Baik itu kandak kami nan jalan tibu semalam ko. Ibarat orang mengaji joma bari nan di hati kok tak kebawahan, nan di bawah kok tak katean. Tando panjang kok ndak tada nguangan mak bari maaf kami dek mama. Mana bang kok indak dari pangkau menyisi kok ndak sampai kau juang. Bapa mama tentang itu. Kaganti siri anak sekapua, kaganti pinang anak sekato. Kaganti perkenalan diri kami saldot luak nanti go semalam kini. Asa jelangnya di Sungai Rumbai. InsyaAllah sampai kini lancar. Alhamdulillah. Amin amin alamin. Nan kabasa luang dah kamarudin dah siang lai dia mamak jadi sana dia acuk menonton dia pe. Ketik banamu gadang bagala namo kamarudin gala sutara jamudo. Bini ndak banyak dah mak, lah 10-an lah. Ada. Dah kamarudin sutera Jemudo. Kampung asa di Sungai Tarap. Dulu ke Pak Buruk Tagade Maha, ke kampung Pak Delpis. Kini lah kami tabus di beliak. Alhamdulillah lah, dah Tagadai lo ke kampung. Dah kamarudin sutera Jemudo. Baik tujuh, Karmila kayu tanam nasalah suak ambo. Asa kampung di kayu tanam, tapi gadang di kumbuah. Mila kayu tanam. Baik itulah Eka Sutai. Asa kampung ba Eka Sutai namanya. Kampungnya di Sungai Patai. Tu di Eka Sutai betul sangka tinggal di Pekumbuah. Baik itu pula tukang gugua kibor kita Depi tereret kalau kami di Peguruan. Mungkin ke Pak Buruk Tagade Maha lo ke Tanjung Boneawa. Anta pabilo lo ke ditabusi. Buruk indah rancak tak dorong. Nyendak kaliang dah tapi sebentuk orang India. Depi tereret. Di sana ambo. Ambo sendiri berasal dari Sungai Tarap juga batu sangka kapak buruk tak ada mau kepada gontiang. Tengkate umawane di tanah. Bapak mamak dan tentu. Rancak indak buruk tak dorong. Allah diuntung kapak ajo. Kamala bansai minta tolong mak. Tiap babini jando jo bak kati kamarudin. Ilah mamak jadi sana indak guno di rantang banang elok dikumpani ngasingke ambil sekadar kapaguno. Elok kita dah ngasal long jerendang simak 8 tuncik cik sabit lagu nanti raso. Jo singalang salong dimulai baik itu ada goronangko kami do indak cadia pandai timbang dak tuan nabasamo. Lah rami pasal danguang di mungko jalan gadang kemudian jalan kasuliki ke kida orang kabalai. Dah kamarudin setara Jemudo ambil saluang. Eka jo mila ansur berendang.
Jos ngalangin dua kita lagi. Dia bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai jos ngalang, ndak lupa pula kabakai youtuber kita, Abang Benny, Bang Ronald, sajauh-jauh itu ke Sungai Rumbai. Lata lampau lo buat penjulu santai. Kalau tiba tan jempol dua. Antara padang gontiang yang buat konten tak agaknya. Ada kecek amat saya promosinya kau bagai. Iya. Ayolah mama jadi sana nang ketik dah sebut nama nang gadang dak embogala. Nyampang kau dak tembok gala dia sebut di nama beri maaf kami banyak-banyak. Ambil lah pena jo gratis sebut lah lagu nan teraso. Suruh merah pulai lalu itu anak daro. Ayolah mama jadi sana pada siang babi hari pada malam babi minyak pada babi muas saja. Ambillah seluang dah kamar. Ansyaallah dak mila JK berendang di Semelang 2. Selamat menegangkan. Nyaranca asa doy terkecualian do tanah jadi lalai ya lalai oh lalai di marimanyo nyo kini lalai lalai cupapanmu gantang ba lanjut ewang ama kacupaan atigo liwalai tapakai di Minang kabalai ragu den di nyohalai oh Tuhan dan do sambah salam di anjur ewang dema razum
Kalilawari sungai rimbang anak rusawati tak ada biang alai tuan mati tak ada biang oi karena ini nyoden dinyolan lai tareret aku salah minta ditimbang orang banyak pada suampuna alabia alai tuan ampuna alabia oi karena ini nyoden dinyolan lai la dindina Dene talang tabah buan lema talang bapu cuanaka lai tuanaka lai halai ragu den dinyo halai o tuana dek kami sayang tabah ruban lema sayang batam bananaka lai halai tuana eranaka lai halai ragu den dinyo halai o tuana Kapula marika kapula mencari yang udang alai tuana mencari yang udang mama oi karam ini nyoren dinyolan lai lari sawah Abagurau samara agura orang banyak atanarus nganyo ilang alai tuana ilana ilang ama ai di mayo kini ilalai tuana Alawan kapau nima oi kapabue ama ambil baja neda ampangan singka nima ampangan singka di manyo salah konya ampang atapabue ama asak de mama oi kanan bana yo ma kanan bana oi di manyo ai baringin no ama di pakanakan kanduan di suami akan tuan hari ama kan tuan hari kau nande yakin rasiko sama bani oi ama matamu malam kini ama sama lamaki ini oi alilina aneda talang dirimu ayama pandan bajang aneda indah baturi aneda tak baturi adima oi bagalu ineda sayang ajo ibu ayama badan batam ineda oi jarang beli aneda jarang beli adima
ndak kenala lagu nan katuju ayama nak jale kami oi mambariyo dema mambariyo rusu adendinyo oi dek kita deda sadang katuju ayama oi dek urang deda baga 20 yama baga 20 cai adendinyo oi adi cai aden nai lalap buat tuan nak samoan dalam kaduonyo ma kaduonyo di mayo kini dek mancalia ne ama ayah di lubua oyama alamak di oyama abatimbo yuwo lalai batimbo oji orang banyak oi derang banyak aneda ansu abakanda anak kandua nak jale kami neda mandendang adanyo neda mandendang anyo di ilang tibu aneda para ngatamba anak kandua di ruang amato neda oe bamainanyo neda bamainanyo di cie surang sajo mikro kito kareson bacarai-carai lah sajo kini ala patu ati deni ponama dekan duang indah lamati lalai onyo onyo anate esan duang nandi agi aling tobasiang singgalang jaya agi pulo Bandung ratonyo janjang usang nama takkan jajaran nalamo lalai nai anai ala karamilla samalam agiroba adokan ale nyarami samalam aku barabana kata gua iman wede eman sali karusa ajiwa di mana nokan jana cobana diaman calian ma bisi korusa tiabang kasih aku indah timba balian dia alam eden kama bu asurang lalai gantong nanti salui